Naaiv ih hnoi wuov fu'hei mbuo, mbuo mbatc duqv dauh hlo gau mangc gaax. Se hnangv haaix nor daaih meih nyei mbiauz daaih meih mbatc daaih lorqc, gaax hlo gau ndau gau mangc gaax. 41 inches. 41? Yeah. Oh, 41. Meih guh gaax hlopv jienv mangc gaax. Meih guh gaax hlopv. Hnangv nor guh gaax hlopv jienv. Oh, nzueic bueix. Ok. Mangc gaax, mbatc daaih lomh ninh hlo mangc gaax. Oh, gengh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mangc gaax hlo mv hlo se ngorngh ngorngh nyei mangc gaax, ken lauh gau se cuotv daaih lorqc mangc daaih. Deix zeiz sic ken gau cuotv haaix luqc luqc youh mangc daaih. Gamh nziex gau nziex hlang dangx. Gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbatc duqv yauc gau gengh se. Fu'hei zeiv mueic yaac ninh ganh zeix daaih, ninh ganh aengx mbatc duqv daaih. Gengh longx haic, laengz zingh jiex mangc gaax. O, gaax hlo dingc mangc gaax. Se lauh haic mv buatc loh, mbiauz hlo hnangv nor naaiv lauh haic mv buatc. Ih hnoi naaiv 9 hlaax 24, hmien naaiv 3 mong lengh aqv, 3 norm ziangh hoc lengh aqv, lamh biei norm aqv, ninh mbuo dorh mbiauz taux biauv. Hlo gauh lorqc gengh se nzueic go. Laengz zingh aqv, dangh yie mbuo zoux nyanc aqv, zoux nor mangc gaax naaiv diuh gaanv, mangc gaax baav baav nyei mangc gaax naaiv. O, diuh gaanv yaac longx gauh, mangc gaax hlopv jienv ziangh baav nyei mangc gaax naaiv. Mv zeiz hnangv nor, diuh gaanv mv zeiz ndongc naaic longx nor, mbatc mv duqv nyanc lorqc. Diuh hlaang yaac longx gauh mangc gaax. O, gengh se hlo dingc loh mangc gaax. Mangc mv bung, mv bung gaax, kuh mangc deix oc, mv bung naaiv baeqc deix, kuh mangc deix, gauh hlo deix. Yaac gauh laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo wuov mbatc duqv daaih. Bun nzauh deix yie mbuo zoux, yie mbuo hlieqv liuz daaih ziux jienv deix hitv deix wuov, yie mbuo nyanc nor daaih mbuox mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Laengz zingh. Mangc haaix nor mangc nzueic gau. O, gengh nzueic dingc naaiv. Ndongc haaix mangc yaac nzueic gau mangc. O yo, naaiv ninh daaih nyanc zunc, zunc mbiauz hlo nyei nyanc lorqc naaiv. Mangc gaax naaiv. O, naaiv ninh nyanc domh mbiauz naaiv nyanc duqv nyei lorqc, mangc gaax hlo gau, mangc gaax. O. Naaiv ih hnoi dangh naaiv heuc ong. Zien ninh mienh kungx heuc ninh zoux ong hnangv. Zien naaic ninh nyei mbuox naaic heuc Bienh Fuqv Zou. Liuz aeqv, caux jienv wuov Leiz Fuqv Hei ninh mbuo i dauh mingh mbatc duqv dauh mbiauz hlo gau mangc gaax. Naaiv 40 lingh, 40 lengh ndoqv. Ninh mbuo heuc i norm buoz-ndoqv wuov, yietc niuv yietc niuv wuov. Mbuo heuc i ndoqv wuov. Naaiv 41 norm buoz-ndoqv, 40 niuv. Liuz ninh mbuo i dauh lorqc, mingh mbatc duqv daaih lorqc. Daaih taux naaiv hitv jienv naaiv yie mbuo yaac mv gaengh duqv zoux nyanc mangc. Zuov maaih deix zuov deix mienh daaih mangc. Wuov deix mienh yietv taux daaih mangc liuz nor, ninh mbuo njiec buoz gaatv, njiec buoz zoux aqv. Dongh wuov dauh oc, naaiv Bienh Fuqv Zou. Mbuo haaix zanc mbatc mbiauz nor gunv lorz ninh, dorh jienv ninh, ninh yaac maaih nyanc hopv buonc longx nyei oc. Ninh mingh haaix zanc yaac mbatc duqv nyei oc. Maaih deix baav maaih, maaih deix baav maaih. Ninh mingh haaix zanc yaac mbatc duqv nyei oc. Mangc gaax ninh mbuo i dauh maengc longx gau, mbatc duqv daaih hlo gau mangc gaax. Gengh hlo gau lorqc. 40 lengh niuv liuz ninh mbuo aengx gorngv, nziex maaih nyic faah ziepc lengh pauh nyei mv baac lorqc. Ziex pauh mv bei mv duqv nziang mangc. Mv deix yie mbuo zoux soic jang gaatv daaih wuov. Dangh yie oix ciouv zorqv ga'naaiv ndaang lorz haic hietv nzoih nzengc liuz ciouv. Oix nziu aengx zengc camv gorx. Ninh nzueic dingc ga'sie liouh camv dingc zengc. Yaac dingc loh naaiv liouh jienv hitv deix ninh mbuo aengx dorh mingh zoux ganh. Ziouc hnoi ninh mbuo haaix zanc mingh zoux nyanc. Jaax hietv wuov ga'naaiv ndaang wuov yietc nyungc hietv deix, nyungc hietv deix. Mv deix naaiv wuov yienh si, yienh si nyim zong daaih. Liuz norm naaiv hmei buonv, hmei zong daaih. Liuz norm naaiv wuov ผงชูรส weic zin wuov. Mv deix naaiv, mv norm naaiv wuov, norm benx wuov la'dorngv. Norm la'gorqv sung. Norm hmei mbuonv ndaang, norm hmei mbuonv ndaang, hmei mbuonv. Daaih yie daaih ciouv, zorqv yie hietv jienv deix aqv, daaih yie daaih ciouv mangc gaax hnangv. Mv nzunc yie ciouv. Naaiv, hmei mbuonv zuqc, liuz seix aqv. Deix maaih nzauv maaih, deix maaih nyeic. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei fingx. Nzengc aqv. Yie muangx. Mangc mv buatc, mangc mv buatc ciouv. Deix naaiv daaih cuotv ga'naaiv bun ninh zouv naaiv. Nor korv-lienh mbuo i hmuangv gox nor mv baac jueiv hnangv nor daaih naaic. Mangc nauz haiz mv hietv. Naaic yie duqv nyanc, haaix dauh nyanc duqv, mv duqv naaic. Yie zaah dorngv naaic. Baac gorngv nyanc duqv nor daaih hietv. Zoux daaih yie bungx, yie bungx wuom aqv. Zorqv baac ziangh ndunh nyei maah. Ndaauv zouv. Yaac daaih. Yaac daaih. Nitv nyienz nyei. Gox, mbiauz, mbiauz gox naaiv. Nitv nyienz nyei mbuo. Nyienz nyei. Mbiauz gox aqv. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc oc. Yie mv maaih nyaah, mbuo maaih nyaah nor, daaih baav mv gox. Maiv zeiz hnangv nor, mv zeiz hnangv deix 20 in, 30 in, 21, 22 in deix. Naaiv gox naaiv ninh daaih nyienz nyei lorqc, daaih hnangv duqv laangh hnangv. Yie juov jauv meih youz zoux wuov daaih yie nyanc wuov, yie nyanc ndiev mbiauz torngv. Nyanc coux wuov, wuov caauv daaih wuov deix wuov. Yie juov ninh mbuo jiex daaih zouv mbiauz torngv, juov meih youz zoux wuov mbuo daaih. Ninh yaac ganh nitv nyienz nyei. Meih deix gaax gaengh naaiv nitv nyienz nyei. Nyei seix nyei. Meih nyaah mi'aqv. Ziuv, ziuv, hietv, nzuov hietv gaux nyei. Naaic hietv liemh deix gaux loh naaic. Mbuo nyanc soix deix hnangv yie naaic, mbuo nyanc benx soix deix seix hnangv. Fanh ziuv nyei, jienv nyei fanh ziuv, da'faanh ziuv gorngv mbiaauc dongh naaic. Fanh ziuv dongh naaic. Fanh ziuv caux jienv laaix dorngv. Mbiaauc nyanc duqv nyei lorqc. Maaih nyungc. Maiv nqaang fun nqaai haic. Sui, fun nqaai. Mv maaih haic an nyei. Sui, sui. An deix fun nqaai liuz naaiv. Ok, ga'ndaang deix nyei. Ga'naaiv biauv jienv duqv lorqc. Naaiv fun jiu naaiv. Maaih mbuoqc sung ni, wuov sen naaiv deix zungv gaengh gatv naaiv. Gaengh gatv. Maaih an mbuoqc sung nyei, mv an haic. Maiv longx. Naaiv wuov nyungc zuoqc ni an nyei. Wuov sen, sen zuoqc. Gatv jienv. Camv, camv zungv. Camv zungv. Zuqc buatc deix ga'naaiv ndaang, cingx daaih hnangv maaih ga'naaiv ndaang naaic. Mbuo taux norm loh, mv haih norm. O naaic, norm daaih i ga'naaiv ndaang daaih gaux daaih i ga'naaiv ndaang. Ok. Daaih longc duqv naaiv hnangv. Daaih hnangv ga'naaiv naaiv nzauh. Mv deix cauv zuoqc daaih, cauv zuoqc daaih mv gaengh duqv hietv ga'naaiv. Meih zorqv deix cuotv duqv gaengh hietv. Zorqv deix cuotv bun wuov ninh mbuo nyanc mv duqv mbiaauc wuov deix. Dangh mbuo nyanc mv duqv mbiaauc deix mv duqv nyanc. Dangh nziex nyanc nyanc mv duqv ni. Ga'naaiv ndaang lapc liuz hietv nzoih nzengc liuz, naaiv hmei mbuonv. Deix naaiv haah, wuov yie si nyim. Laai mbuonv mv mangc naaiv nzengc naaiv. Maaih deix mv benx deix mbuonv ndaang naaic jauv. Mbuox dauh, mbuox dauh. Ga'sung caux wuov mbenc duqv huv norm. Daaih an deix cauv mi'aqv lorqc. Mbuo nzauh maaih aqv? Maaih. Mv duqv an camv maaih camv nzaaih. Mv baac mbiaauc deix nyei. Naaiv mv zeiz nyungc ga'naaiv hmeic mbuonv ndaang. Sui, nyungc naaiv sui daaih. Nyungc naaiv caux mv zeiz dongh maengx nyungc. Meih nyauv deix cuotv daaih bun nziex ndaangc maah. Nyauv daaih naaiv. Mv zeiz wuov. Gorngv dangh an nzoih ga'naaiv ndaang. Liuz fanh-ziu nqa'haav an nyei. Hietv deix zungv mbiaauc mienh ba'longc. Mbiaauc mi'aqv. Naaiv mbiaauc diqv dien nyei. Gaaix deix nyei. Zorqv deix wuom an jienv haic. Naaiv nqaai haic nyei. Fanh-ziu nqaai hnangv. Zungv gaengh fanh-ziu an wuov deix laapc liuc ga'naaiv zungv mbiaauc naaiv. Daaih zorqv hietv jienv. Mv deix, naaiv daaih hietv naaiv duqv lorz dangh deix hietv naaiv, naaiv deix mbiaauc naaiv deix naaiv. Mv maaih nyei, maiv fanh-ziu. Mv maaih nyungc ga'naaiv meih mbuonv ndaang wuov. Mangc gaax, ciouv daaih kuv hoc, mangc gaax. Gengh mangc daaih seix daaih gengh nyanc kuv nyei kuv hoc. Mangc gaax, mangc gaax, naaiv ninh zoux oc, naaiv fu'dorngh, zoux fu'dorngh ninh zoux. Kuv hoc, ninh nyanc mangc gaax, nyanc ziaqv ziaqv nor daaih hiuv duqv kuv haic. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh ninh zoux daaih kuv gauh dingc, laengz zingh. Naaiv biauv-ziouv, biauv-ziouv maa oc naaiv. Mv dauh naaiv biauv-ziouv maa. Benx nyei nziex lorqc. Mv dauh naaiv benx ninh nyei nauz, wuov haaix dauh benx ninh nyei jaax dorn. Dauh saeng-liuh, dauh fu'hei, fu'dorngh, fu'zou, benx muoz-doic nzengc lorqc. Mv deix yietc zungv daaih benx yietc biauv mienh lorqc. Yietc norm fingx yaac benx yietc biauv mienh nzengc. Mbenc dieh loh, naaiv mbenc ziangx loh, hietv jienv naaiv loh. Aav dangh mbuo duqv lauh daaih oc, duqv lauh daaih daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Yie dorh mingh mangc dangh wuov lai maah. Mv deix naaiv soic, deix naaiv soic nyiemz nyei, mbiauh nyiemz. Mv deix naaiv wuov zuoqc cauv daaih, dorh daaih cauv zuoqc daaih liuz, benx lapc zuoqc. Mbuo heuc sen zuoqc, sen zuoqc. Deix naaiv benx sen nyiemz. Deix naaiv benx nyaah juotv caux jienv mbungv caux m'nqorngv wuov zouv daaih. Ninh kuv gauh lorqc oc. Dongh mbuo gauh daaih caux jienv nyanc nor oc. Deix naaiv jang gorngv mbiauh jiex wuov, mbiauh jiex wuov ih zanc wuov zin daaih hnangv nor naaiv. Benx orv fauv mi'aqv, mbiauh jiex fauv. Nyanc kuv nyei oc. Mbuo gunv zoux oc. Zorqv hlitv daaih liuz, zorqv hngaqv faix deix daaih liuz, zorqv laapc liuc qiouv nzoih liuz, nomv jienv liuz, haaix dangh dorh mingh zin. Mv deix mbiauh orv, deix zin daaih mv deix naaiv, zin daaih kuv gauh lorqc deix naaiv. Dangh mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Duqv lauh gauh daaih oc. Hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor maaih nzueic gau, gengh nzueic jiex naaiv. Haaix maaih nzueic gau maaih. O, naaiv ninh daaih nyanc zunc. Ov, yie mbuo nyanc oc, mbuo gauh daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc, mangc gaax. Yie mbuo hiuv daaih camv camv mangc gaax maaih ziex nyungc nyei. Nyungc naaiv yie mbuo heuc gaanx, gaanx namx daaih, gaanx ngaengc daaih aengx guoqv ndov maengx wuov nyungc wuov. Guoqv nyungc wuov. Guoqv kuv hoc. Nyungc naaic guoqv. Zorqv cuotv naaiv ba'lauc. Wuov nzormc naaic hnangv nor. Nzormc naaic zorqv daaih guoqv. Zoux zuqc maiv houh naaic zorqv mv nqoi loh mangc gaax. Daaih caux jienv yie mbuo nyanc nor oc. Tov mbuo muoz-doic yietc zungv daaih caux jienv nyanc aqv mangc gaax. Kuv gau nor. Kuv gau ga'sie. Daaih oc, daaih nyanc oc, daaih caux jienv mbuo nyanc oc. Laengz zingh. Naaiv nyei jaa youz naaiv, dorn naaiv. Nyei dorn naaiv sang nzuonx seix dongh mv dauh oc. Nyei dorn, nyei m'sieqv dorn yaac dorh ih zanc mv dauh aqv. Nyei sienx dorc, sienx nyei dorc, sienx nyei wuov laangz. Daaih zanc mbu'ndongx daaih naaiv dangh ninh doqc sou, mv maaih dauh yaac benx fiev nyei liuz.